Buena noche gente, saludo de San Paulo, Brasil, directamente de mi mansión con esta ropa cara. Esta ropa polo cuesta 21 mil dólares de Estados Unidos y esta bufanda de China 17 mil dólares. Este chapel de importado también, importado de Rusia. Ha ko semánape hetaiterei arresivi la mensáhe tóda kláse de persóna he'i chéve osito rahakamína la rrekádo umi persóna ovendéva kósa kállere ha kolektívo, espesiálmente umi chiperakuérame. Oñepyrũ jeýma la oñemoma'ẽase ko nane'ẽteíngo ndejeguakapaháigua. Anivéna la eñembo'ale gua'u la pévape chapeu'i ne akãngo ha temi kurõi tatakuápe la ne pínta eñembo'ale gua'u. Nde arriéro reko rei sin deprovecho gallo evi. Ha la nde remera'i tekakáto ha umi muñeco emboava kue hína la ne pinta. Ha la ne mufanda katu eñatenda ag̃aite lo mitã omboguapy tabela mba'e ne akã'ã hína porque ha'ete umi kurusu pañuelo ne mufanda. Ejegualéntoma hína político pensamiento pe hína. Mboy mil cosa pa la eñeimagina la ere ha nde ejapoi jey mba'eve. Nde arriéro pyti'o ka'u asavana, mba'e jare pombéro zapatu de trabajo. La nde aguila jatu itriste nde viuda pensamiento igustoiteve ahapy ule ha mbotyky che bola mba'e la ama'ẽ oĩve nde video'i tekaka ejivicha. Ha eñembovale atu hína hesafia umi chipeakue tande jevy ichipápe mba'e igui'ã toñohẽ ko sivaku nde nde ova he'i Aunque la nde ova oñohẽ ko nde ova oñohẽ jey nde vie mba'e vai. Nde ova perepa og̃uahẽ umi jagua marica orevi. Ma, mba'éiko? Máiko? Mba'éiko? Máiko ndejukáta? Máiko? Mba'éiko? Máiko ndejukáta? Mba'éiko? Máiko? Amoingéta ko nde ajuravy hína la casa. Otro vez ba che tembo ko'ã sa mira sa che pyhã jokapate sa ba pende jukapáta ve flaki flaki nunga sa. Che tembo sa. Plata igual.